Абар шьҭа хышықәса ҵуеит ҳтәылаҟны еиҿыркаауеижьҭеи «Агәалашәара абаҳча» захьӡу акциа. Уи хықәкыс иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны аиааира ҳзаазгаз афырхацәа ргәалашәара, иҭахаз рыхьӡ акамыршәра. Сынтәа «Агәалашәара абаҳча» акциа мҩаԥысуеит Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҟны. Уи рхаладырхәит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Максим Литвинов, Жәлар реизара адепутат Инар Гыцба, иара убас ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Акциа иалахәыз актәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазку ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәа. Где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в Милоре. Анаҩс актәи акласс аҵаҩцәа ирҭааз аиҳабацәа рыцырхрааны ашкол агәараҟны аҵлақәа реиҭаҳара нап адыркит. Иааизакны 20 шьапы аӷьазҵлеи амармелад ҵлеи еиҭаҳан. Араҟа иҟоу адгьыл ианаало аиҭаҳатәқәа акциа аиҿкааҩцәа ириҭеит Аԥснытәи аҭҵаарадырра абнатә аԥышәаратә станциа аиҳабы Витали Леиба. Хәыҷи дуи ргәалаҟазаара бзианы аџьџьаҳәа ашкол ашҭаҿы аусура иаҿын. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аҟны иҭахақәаз, усҟан агәымшәара иаадырԥшышаз рыхьӡала, ргәалашәара ахьӡала, иахьатәи акциа мҩаԥаҳгеит. Убри рыхьӡ камшәарц азыҳәан абас лассы-лассы акциақәа имҩаԥгатәуп ҳәа агәыӷра сымоуп. Иадагьы аԥсабарагьы иацхраауеит, ахәыҷқәа аџьаус иадыԥхьалатәуп. Уи нас идеологиа ҳасабала даара аҵакы ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. «Агәалашәара абаҳча» акциа иалахәу аиҳабацәа актәи акласс ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәон изҿу аусмҩаԥгатә хықәкыс иамоу, изызҳауа абиԥарақәа ишыруалԥшьоу анемец фашизм иаҿагыланы иқәԥоз афырхацәа ргәалашәара, иаҳзааргаз аиааиреи аҭынчреи реиқәырхара. Иахьатәи ахҭыс аҿы ахәыҷқәа хаҭала рхы ахьаладырхәыз даараӡа аҵак ду амоуп. Избанзар, ари ахаан ирхашҭӡом, абиԥарала аԥхьа инарыгӡалоит. Нас иандухалакгьы ауаа ирзеиҭарҳәалоит абри ахықәкыс изамаз, нас анемец фашистцәа ирҿагыланы ҳабдуцәа аиааира иргаз адуӡӡа абри амаи 10 рзы, ари ахаан ахашҭра амаӡам. Ҳаԥхьаҟа ахәыҷқәагьы абри гәаларшәагас ирымазаауеит. Уажәшьҭарнахыс Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ абаҳчаҿы агәалашәара иасимволны актәи акласс аҵаҩцәа еиҭарҳаз аҵлақәа 11 шықәса рышьҭахь шәшьыраны иҟалоит. Дара егьа аамҭа царгьы аҭоурых иазаанхоит. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.